Hais nyob zoo, tseg ntev lawm tsis tau los ces dab tsi tsom rau peb saib os cov phooj ywg, nej txhob txawm tsis khoom kiag li, nej txhob txawm maj tso tseg na, pab caum kuv thiab na. Hnub no ces kuv yuav pais saib kuv cov me nyuam rau nram tsev kawm ntawv thiab me nyuam mus nyob rau nram nroog, kuv yuav xa khoom lub no tuaj lawm. Lub no tuaj lawm yuav xa pam ub no rau me nyuam vov npaj tau pam thiab ntim ua txiv tsawb, tob ntoo thiab ua ntim mov ntim zaub tej na, qhwv nplooj tsawb. Ces no yog es kua qaib os. Hnub no ces kuv yuav npaj tej no mus rau no no lawm. No no lawm ces yuav pais xauj me nyuam ib pliag. Yuav mus xauj me nyuam ib pliag na, tsev kawm ntawv thiab xa pam thiab yuav pais saib me nyuam, saib me nyuam nyob cas, ntev ntev tsis tau pais thiab hauj lwm los ntau ntau yeej tsis tau khoom li thiab ces twb tsis tau pais saib me nyuam li os tsoom phooj ywg, thiab twb tsis khoom los mus thaij nam lossis thaij yus lub neej rau saum no lawm. Nej txhob txawm maj tso tseg na, caum caum kuv thiab seb kuv mus li cas no ces kuv mam li tsom tso rau peb saib na. Ntu no tuaj mas niam tawg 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 pleb, es yuav xa pam ub no rau me nyuam yaus vov. Es seb kuv mus li cas ces nej caum caum nrog kuv pais na. Ntim thiab mog. Ua tsis, peb tsis nqa diav tuaj lauj. Kuv twb xav tias npaj tais npaj diav na has, tuaj txog me nyuam lauj. Es twb npaj tais npaj diav na has tab sis mas es nws ho tsis, es cas nej yuav tej tshav khiauv no hau tsis tag li na. Koj nco peb kawg puas yog? Nco peb kawg ces tuaj lawv mus teb tas puas yog? Tsov puas tau los a, muab nab lwm tso. Tsov nws pab tsi lawm. Nws tseem pais pem tsev kawm ntawv no na. Dua los. Ntim qaib thiab mov nplaum, me nyuam nyob puag nram no ces no no ces noj mov nplaum thiab noj qhwv nplooj tsawb, peb tseem nyob xav yob yub pes noj mov qhwv nplooj tsawb thiab. Kuv tuaj saib leej twg? Tso kuv leej twg? Tso kuv yob yub tuaj saib leej twg. Kuv yuav ntim mov nplaum qhwv nplooj tsawb, tsis ntim hnab yas li na, tib no yus na. Noj qhwv nplooj tsawb. Dua tso. Cov no maj noj dhau no. เดี๋ยวฉันจะพยายามหยุดให้ทันวันที่เขาดาวน์นะ หยุดให้ทัน ลาก็ได้ ยก Puas muaj riam, muaj riam los ib nyuag los lais mas tawv tawv. Wb tsis nws tua niag qaib laus mas. Es lam thiaj li mas koj pom hau kua roj mas Xeb xeb, Paj Ntxhee los txog twg na neb puas tau hu? Ha, peb tseem tos nws ua li las thiab os. Es hov no tsis muaj nab xam. Muab tais coj rau cov neeg kuaj qaib thiab mas. Nws tshaib tshaib plab koj seb ntim kiag no tuaj ces lam noj. Diav ya koj noj tag laj laj ntxuav ces pom tseg. Nkauj Xwb na mas, tsis hu ci ho hu Nkauj Xwb, Nkauj Xwb tseem noj mis. Peb nyob nram nroog ces tseem nqhis mov tsw nplooj tsawb no mas qhwv mas mov thiaj qab os, tseem qab dua yus ntim na ib yam thiab os. Noj cov mov nplaum qhwv nplooj tsawb na, ces koj noj tau ces nws qab qab nplooj tsawb, tsw tsw ha nplooj tsawb. Ces kuv thaij dua ib thib muab loj laj pom faiv. Coj nej mus noj tom Xeev Pab yom. Pas yas kas kiag khauj noj mov. Nej tsis nyiam khaws diav ces nej kawg noj ko, nej tsis nyiam ntxuav tais diav ces nej kawg noj nplooj tsawb ko. Noj tag sau pov tseg thiaj tsis tau ntxuav, yuav tsum cog es nplooj tsawb kom ntau ntau thiaj li tau tsawb thiab os. Txawm yog los mas tab sis yuav tsum nquag cog thiab os. Yog nej tsis nquag cog ces tsis tau nplooj tsawb, Paj Ntxeem haus soj puas qab? Yam. Na hais zoo zoo koj thiaj tau qhob noom noj. Koj noj dab tsi tas? Koj noj fawm. Tshuav 100 tawm lub kav diav, nyuam qhuav xaws tau yog lawv xwb twb teem cov xub ntiag tsis tau tag. Tshav si tuaj txog, saib npe ya kas. Txog ntawm chaw, tuaj tos saib me nyuam no no ces khiav los ncig tib no tso. Taug kev ua si. Ua muab kuv lub hnab no xwb, tus xwb. Peb coj mus nyob hauv peb mus caij nkoj no a. Tsuag tsuag leej twg yeej. Tej roob tej hav no. Tej thawj zaug tuaj pom npaum no kawg yuav. Nyob nrad. Txog neeg tuaj thaij chaw zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg. Tuaj puag tim no tuaj. Ib roob paj. Muaj tsheb npaum li kas thauj neeg mus pem, yuav muaj dab tsi nyob pem os, sab nraud yog Paj thiab los? Paj thiab los? Tuaj txog thaj chaw no mas zoo nkauj tshaj plaws. Tsam no ces tshav kub ci ci. Tib roob pem no yog cov paj xwb. Saib zoo nkauj, chaw zoo nkauj. Ub, zoo nkauj tshaj.